Nkatho na nchunani bwa nontu bwa kwithirwa ukiona kanya kangi na kwatana na baturukirwe rua riki rwaria rwetu aria twithira tukiaragia mantu yegie Jumatatu, mantu yegie biachara kana kinya urimi. Nio ndenda twithire tukiaragia mantu yegie biachara, indu na direction kana na mwerekera yungi, mantu yegie impact ya politics ndene ya biachara. Kwi antu bethira bakiuga au, ikaita ka siasa biachara ni thuki, bangi nabo tumethia kwi bethera biachara cio ikibuya, na kinya after elections kana nyuma ya ithurano ri ni ati bungwa thirikari yumba kwithira iki affect biachara. Ntuku ya rua ri, karibu sana Nimrod. Thank you. No ithire witarakia riitwa riaku iriku, na imbi biongo ethera ukibuthakia ntakwaririe na uria. Actually, uni ndi mubiachara. Ndithirwa ndina company yakwa ya photography na videography. At the same time, to their supplies and cia computers, systems, anything ikuhusu mantu ja technology. Technology. Na tukielekea mantu yegie effects ya politics na siasa. Nukona ka siasa chithere ikirumaira kana iki affect biachara in any way, maybe directly kana indirectly? Muno. Muno, nontu ugategera, no mbarie Gaswahili kanini, kana Gachungu kanini, tumisi. So, if you look at it in business wise, or let me say economic wise, politics shapes the businesses starting from the ground. Nontu bwa inkugo, for example, I'll go down to the common mwananchi. Common mwananchi, uria ukwendia nguku, uria ukwendia sukuma, uria ukwendia mpoka, uria ukwendia nyanya. Nyanya, riria wandire nyanya, ukenda kugira. Ndawa cia kugira nyanya iria, bei iri iguru. Koguo utiumba kugura ndawa in the first place. Yeah. That will affect whatever you'll be able to yield, the yield. Kiria ugaketha mundene will definitely be affected. Kirindi, aha. At the end of the day, ugwe uga-affectwa, ima? So, I'm taking it to the level ya common mwananchi. If I now take to the highest level, tuge ja mwendia oi, ja mwendia ngari. Mwendia ngari, i lazima import, kethira ni ngari njeru, kana kethira ni mutumba ite Japan. Yeah. Rates kana taxes cia government ikethirwa iri iguru, mwendia uria atiumba kuthithia buria. And na taxi, kwina R what? The taxing board. Iria ya average igeka levels cia tax. Na mantu jaja jonthe jakurukaira parliament. Jakurukaira ki politicians. So at the end of the day, politics shapes everything. It shapes every business in Kenya. Not even only in Kenya, but in the world. Na gatigati au mono, rates iu ciitagwa i cartels, gwethwa kwina cartels inyingi, gatigati ka muguri, the final customer, now na mwendia. Na mwendia. Na mwendia. Na au gatigati nandi nio politicians botonyera either in tax evading, either in tax carteling, mantu ja jamu. Na tukaelakia mantu yegie taxation, on taxation iria nyingi actually, kwi antu nende bethera bakiura ngari ndi onto imukenya, lakini ike Kenya, ikakumira Kenya, yete ika registered Uganda, ukareta onto bwa tax kwithira itakia. Yes. Nukona ka thirikari ibatire kwithira ikiukakia yuu ya murio uyu utiira ni bakuweka regulations cia taxation, kenda utetheria mubiachara atikethire akinyila ika. Definitely. Actually, right now, let me just appreciate our president, Uhuru Kenyatta. Nontu so far, I can maybe call maybe two, three companies iria ciambiritie manufacturing ngari Kenya. Kwina BMW na Toyota Kenya ibambiritie ku manufacture. Ti gwa assemble. Ku manufacture ngari from zero. Through the engineering universities in Kenya that we have. So, bakeja gwita na such a trend, inya taxation igeta. Ugete ja nthiguru ja Germany, ngari, it is almost tax free. Yeah. It is almost, actually, it is almost tax free. Everybody in Germany can afford a car. Niki? Nontu bwa kwithirwa ibo bathithia ngari na bacienderia bongwa. Baciendia bai bo bongwa. Exactly. Na tukielekia, yara maingi kwithaira, kana itwithaira tukiona, ukwithirwa ukiweta cartels, kana ukwithirwa ukiweta cartels iu ira ciithaira iukumaira na kwithira ikiaffecta kinya biachara bunene. Na at the same time, ikoneka, kana ikwithira kukioneka, kukiumaira kaita kamwe, kinya ukethirwa ukiona, yes, muntu akwithira akiambiria biachara ikie, lakini kumania na ugoti buria bukwithirwa bugitithagua ni thirikari. For instance, wethirwa ukwambiria kauteri kaku, kana inya kauteri kaku tu, ukenda gwita license ya funzo ya beverages, kethira kwina nchobi ya alcohol, kethira wina radio, music copyright, na a lot of, kana mbecha kathumba ukethirwa ukita. Do you think, kana nukona account bubu butumaa, kana ma tax thirikari ithaira ika butumaa businesses inyingi ikethira ciikira, kana muntu akethira inya ikira kurura biachara iki? Ii. Nontu, for example, kwina licensing board. Licensing board ya ku license biashara cia antu. Batekaira biashara iriku ukwenda kuthithia, bagakwa license kiwango kia biashara iria ukuthithia atia. Ki license iria, I think, babatere gwikira inya tax iu o. Ugwe ukethirwa uti gintu kingi ukuria, anga uti kuria kanju kairi, anga mbi, anga wigire into na, anga nwitirwe urire mbi. You see, carteling, the government carteling iu nio, if at all it can be trimmed. Mbitawa Nimrod Bundi, MCA 2022, Tima West. Andorirwa antu tiugire maritwa, sorry. Bakomba gu cut cartels iu. Because we also have local cartels and government cartels in the office of licensing na taxation. Bakomba ku minimize them. Then common mwananchi anaweza kufanya biashara yake. No ite ngugi ciawe na biashara ciawe ite na mbio, ite na nkuchanio. Yes. Na thirikari ni ithaira na incentives na kinya kwithira kwina mbecha cia roi cia youth, ingi cia roi cia ekuru, na ukethira ukiona kinya as much as kukethira kwina ka interest, bakuria interest kidogo. Do you think mbecha ici ithera cikinya ila the intended purpose kana the intended person? Nontu werwa kwithira kwina ikundi mbia ikea, nukona akantu babethera bakinyila mbecha iu, kana still mbecha ici ithiraira tu? Bamwe inya batijeri kwithira kwina mbecha jeu, my dear brother. Bamwe, some of the youths, bamwe inya business, kwina company through the government igwitwa Stawi. No migitwe Stawi. Stawi irija igakwa mbecha ugeka biachara ciaku, ukariaga tunini tunini with very low interest. Ibang'ana baiji, kwina mbecha cia youth ciejana through the youth fund. Ibang'ana baiji, imwe iciarirwe ni anasiasa o baba. Ciejire ciagitwa gichunchi gikinene mono giatigwa nderea. So iria ikutirikwo na ciitirikwo o kia anasiasa family ciao. Yani specific people. Na kethira youth fund iria ibatere kwithirwa i in the ward level, not even in the county level, not even the national level. In the national level, you youths baiko twi nabo? Very few. And we are saying we have a devolved government. This devolved government should devolve to the ward, actually. Because to the ward, that is where people are. Tima? Guti murandi ju karika Kenya iji, kana in any kind of a government, juthithika na au iguru, juthithika mashinani. Mashinani. Au jukathithika i ward, i ward fulani. Because it is the smallest unit, actually it is the smallest unit of a government in Kenya. Tima? Inya SGR tukwariria. Kuri ikurukirite ward fulani. Exactly, exactly. Tima? Kinya industry fulani ikenda kurugurwa thaa iji government. Ikarugurwa tu kuntu fulani. Ikarugurwa ward fulani. A certain ward will house, will host that industry. So when we are talking of devolvement, ama devolution, let it go to the ward, not in the county. Let the county be like a monitor. Wacha imonitor what ward fulani inafanya, what ward fulani inafanya, what ward fulani inafanya. But now when you bring the money to the county, who? To who? To cartels. It will come back to cartels. Let it go back to the, that is why I'm supporting with my president, Deputy William Samoei Ruto. We are supporting the BBI. But in the right way, not in the wrong way. Na tukiaragia BBI, nukona akethirite akiwata mubiachara kana is the business person benefiting in any way? BBI, tuge for example, According to my thinking or according to what they are saying, itigutethia mubiashara. Kayo munyinyiria, imwethia ntigiri yokamata BBI. Turi amwe? Ni usupport devolution. BBI ni usupport devolution. Ii tukwaririe the devolution to the mashinani, whatever. But now when you come to the common mwananchi, inamfinyiria. Because at the end of the day, taxation itarudi kwa nani? Kwa mwananchi. Madeni itarudi kwa nani? Kwa mwananchi. Huyo, hizo 14 seats zenye zina creatiwa za watu wenye the dynasties, ama wale watu wako na position, we are looking for position to people who will pay. Iba bakaria. No mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. So, BBI itibatere gutwonia ni atia mwananchi wa kawaida agatetheka directly, not indirectly. Indirectly meaning not through cartels. Ukwelewa? Directly. Na ikwithirite kana kinya ndwari ikwithire igieta na mbere uchi BBI, kwethira kukia creating seats kenda kuthiria mathina yaria ethera ikiumira nyuma ya gisiasa. Na kwerekana bwaya tu, for instance, 2007, 2008, PV, post election violence, nithirite ikiaffecta biashara inyingi sana. Mono, mono, antu bethira bakinga ngui cio, na ni untu bwatirire economy ya Kenya ikwina manene. Nukwona aka creating positions ya tiira nindi gutikumira mathina no kuu after election biashara ikethira ikiendelea kawaida. Ontu kwi antu ikinya ita ria siasa bakauga, "Ni ampinge mpane o wetu." Maybe muntu aria Nairobi. Do you think kureta positions ikwatiira nindi businesses itikwa affected ita ria siasa? Ontu ikwithira kwina a lot of insecurity, utikumenya bukwakarika, ukona muntu akwinga biashara ekie mweri ka, kana inya mweri na yungi. Kana inya mwaka, kana akainga buru. Akainga buru. Do you think positions ii cika created through rwaria rwa BBI, biashara ikethira ikigunika indirectly through kwithira kutina mathina after elections? Lakini ri, all the BBI is in the constitution, by the way. Kiria giti kiri constitution, igiti kia prime minister. Na iti bibingi bikwejanwa au. Na then, twina 47 counties. Why do we have to create regional? We should be thinking of how we should harmonize the 47 counties in business. Tuge for example, tuge ja, for example, ja US. I'll give you an example. States ciao, most of them states ciao kwithira kwina administrative state, gukethira kwina manufacturing state, gukethira kwina industrial state, mantu jajariku? Kenya aja, tubatere kwithirwa twithire the same thing in 47 counties, kena mwanabiashara kana Mukenya omba ku benefit, for example. Tugwa Central Province, tia tumithithie farming state. Garissa, industrial state. Industrial atia? These poisonous manufacturing industries cikwe Garissa. Niki? It is a kind of semi-desert, na alafu kutina a lot of population. So even those emissions, they will not affect so much. Ukwera? Tuge nandi ja Nairobi, for example, ithirwe i administrative, ithirwe i headquarters ye industries icio. So, Kisumu, they have a lake and Mombasa. Let them be fishing. Let them be empowered to do good fishing. Good fishing. Commercial. Japan, commercial fishing. Nontu ja Japan na China. That is exactly what they do. They empower you, they empower you ku make sure resources ira ci area iu yenu, they have been utilized very, very, very well. That is what the BBI should be telling us. BBI should be telling us that Western, it is the home of maize. Rift Valley, it is the bucket, the food basket in Kenya. Okay. What are they going to do to Rift Valley to make them, to make sure that there is no locust? Kama sahi. Mpempe ikuria iguthira baba. Ikuria iguthira, ikung'urwa. Nuje kung'urwa? Ikung'urwa iguthira. They should be telling us that how Rift Valley, the food basket of Kenya, should be empowered to create or to bring out more food. Turi amwe baba? So, ti gu create more positions, gu cool down some people. Why? Dynasties, watu, yani kutafutia wandosi viti. Viti. Hapana. Ni kutafutia mwananchi wa kawaida namna ya kujikimu kibiashara, kimaisha, kimasomo, kiafya, mambo kama hiyo. Na tukielekea mantu yegie the national debt. Yes. Nthiguru ya Kenya ni ithirite irandu. Ii, ni irandu rinene. Nthiguru ya Kenya ni ithirite ikiromba irandu rinene. Yes. Na ni untu bwithirite bwi trickle down ki mubiachara uria wa kawaida. Yes. Tax iria waria tu 3000 per year, indi ikwa 3500. Yes. Kenda tumba kwithira tukiria irandu rira, of which thina ti nukumenya no wite ukaromba mbia bank ukawi biachara, na ukabwithia biachara, ndio, unayachoki mbia. Ndio. But the problem is that kuroneka mbecha iria nyingi ikuromba ome Kenya, iria ikaurira mibukone ya antu, kana ikaurira tu mibukone ya antu, kuiteta to the intended purpose. Ndio. Do you think borrowing ii ni kwithira ina any negative effect, na ni atia bubwongo yumba kwithira ikiaya curtailed kana ikithira kuo? Kiuria giki kithongi mono ndari. Bwana Phineas. Ugeta bank narua kuromba mbecha. I lazima withirwe wina plan ya gutumira mbecha iria. Exactly. No kethirwa utina plan ya gutumira mbecha iria, oe waitu ukanywa ithire, kana ukaitumira buthuku. Yes. Kwi u igatonya marinyene jatiagirite. That is what Kenya is doing. We don't have a plan how we are using our money. So pesa ikikuja, unaona pesa iko mingi, hakuna matumizi, you don't have a plan. Basically because the devolved government doesn't have a plan. They have a plan to enrich the rich. Guti plan ingi na bene. Ku oppress, ora oppressed already. Batiku plan uria bakomba gwaka industry kana ku farming, for example. Bomba gukiria gura na kuraro. Mere ya merirwe mbecha. Na mpempe iringi ithirwa ciujuri ma store. Sure. Batikubanga uu. Bebanga uria mbecha iu ikeja itonya ki BBI, BBI utikie kuuga. Why don't they first of all implement the big four agenda? Four agenda. Because when you go to borrow money and you don't have a plan, you'll definitely mess up. Mess up. But the big four agenda, juzi juzi our president was in US, na Raila, they were in US. They were going to look for money for the youths. And they got it. What are they doing about it? Juzi juzi our president was given over billions of money to look at the environment, climate change. What is he doing about that? And climate change is everything. Climate change is health, climate change is environment, climate change is agriculture, everything comes. If the climate is okay, everything will be okay. What is he doing? And he is the chairman. He is the chairman of climate change in the whole world. We have been endowed with a lot of blessings, but we are not utilizing them. So, at the end of the day, mbecha iria ikeja, irombwe marandu, cije iriwe, mwana o mwana o mwana o mwana o kuu, na already akaria na aticiari. Aewe. Eciarwa no utarirwe irandu riria. Utarirwe irandu. Eciarwa no utarirwe irandu riria. So, at the end of the day, it will be retrogressive progress. Yani, igucoka nyuma. Onta twithira tugita mbere. Exactly. Na twicokera tukethira tukiona kithira, no twithire tukirwamakia urombi bu, kana na national debt ii kithira no twithire tukirwamakia. Na tukirikia tukethira tukiona how Kenyans kana ukwithira ukiarekia mantu yegie BBI na kwibwa umewata mbaru, but at the same time, kwi mantu ukwithira ukiuga utwitikaniria, tukethira tukiona mwerekere iwiku. Indi bu ni nyuma ya tucokera nyuma ya kaita kati kuraya. No withire ukiarania na batu kurukira 40321 kana 40321, maoni yaku ni yariku? Nukona ka thirikari ikwata kinya Mukenya mbaru kibiachara, kana biachara iku nukona ka thirikari utethetie na yutethetie njira iriku? 40321 nio namba iria ukethira itumaira na itina mara ikinya riku. Nyuma ya kaita kati kuraya tukethira twicokaira na Nimrod Bundi Stanley. Thank you. Niba nontu bwa kwithirwa witite na mbere kugwatanira na batwi kirwa rwetu, rukirwa rwetu kwithirwa tukielakia effects kana bura siasa nende ciithaira ikiukumaira mantu yegie biashara. Na tucokera Nimrod, tenders, kandarasi. Ciithiritwe ikiena kandarathi kathumba. Na ni untu bumwe kana njira imwe iria antu bamba kwithira bakibenefit kuma ki thirikari. Iria thirikari ikwira tu supply tuwe na computers ya kambuni yaku, ukairwa supply computers, wa supply ukariwa, well, ukubwithia biashara clean, na uriwa mbecha ciaku clean. But now, kwi akandarathi thaa ii bethirite baitayawa i banks, kwi bethirite nabo baichinja kwa cukuru, actually kwi baua nabo inya batikumenya kwaria Kijamani, na inya uka narrow down to the counties. Kwirwo ni rwithiritwe kwibithagwa ni umwe wetu rwa mathina yara akandathi baba kwithira baikulukaira. Yes, baritire ngugi yo bwea, ba follow the right protocol, lakini mbecha icharemere. Do you think the government, kana nukwona ka thirikari ikwinyiria mubiachara na kurema, quote and quote, kurema mbecha ciake kana ucheretheria? Onto bamwe ibathiritie miaka batariwa, and that's why bamwe ndi bank nwanenkanire kaldina ekue security, ikwiyirwa, nwanenkanirite kamunda kakwiyirwa. Do you think the government is failing entrepreneurs kana business people in Kenya? A lot. Mono. In government procurement, first and foremost, you must be registered in IFMIS. Actually, you must have an account that is connected to IFMIS. Two, if the tender is above 1 billion, you must prove that you can do the tender. Three, if you are looking for a tender and you must have a good record of business, in other words. And also you must deliver. Utachiuria niki nontu most Kenyans batinenkairwa tender kuthithia njira. For example, nontu katigati au kwina cartels babaingi. Bamwe inya, they are not even engineers. Aibu. Nukwigua? Kwou, what will happen, ukanenkerwa tender, uchwe engineer athondeke njira. Engineer uria nwe ethirwe inya atiji, achwe engineer ungi. So, at the end of the day, mbecha iria inya cia uria athie, niki nontu most of the project ikwama, ikwithirwa they did not fall in the right hands. And if they did, who they must have been propelled to fall in the wrong hands. Wrong hands. Nontu bwa cartels. Nontu bwa cartels, oi. Entrepreneurs kana, and most of the enterprises, they will also fail. Niki? Ukaewa tender, they don't release money to you first. They release the money after you have completed, I think, 25% of the work. Then they give the first bunch. Now, along the end, as you're completing the project, the project, ona, ni kama imemaliza hapo, tunaweza chukulia hapo tumalizie mbele. Wanakunyang'anya tenda. Unanyang'anywa. Sasa umenyang'anyiwa nini? Simply because barenda kuthirikiria bebongwa tubecha turia bathithia atia? Ba pocket. Ba pocket. Cartels. Turi amwe. Igitumi ukuona most of the projects cia Kenya cithithwa i foreigners. I did not talk about them. Cithithwa i foreigners. Nontu most of them, they're even funding the project to the end. Bakethira bena agreement. Agreement. We don't want anything from you. Aturikie ngugi mbere. Aturikie ngugi mbere, mwanka bukague. Alafu buturie. Na barikia ngugi nethira, imwe i grants, imwe i funding, ingi i loan iu tukwariria. Othiria, ukaremwa kuria, na niwitikaniririe. Yeah. Ta bugatawa, bugatawa. The common man now, ukwewa tender, for example, ya kusupply tuge ja ngari kana computers. They will not give you the money. You go to the bank, urombe loan. Urombe loan. Wije usupply. Cartels iria obichi, they will not pay you until you give them that a kickback. 40%. Nandi ri, 40%, 60% nuite, ukana chiringi 10 nja. Kana yure. Kana yure piu. Nukwigua? So, kiri ana biashara, kana in our government, tukomba at least ku make things easier for the business class or the business people. At least don't reduce the cartels. Mimi, I still go back to cartels. Na kwithira ira maingi, youths bakwithira baki encourage nya kuromba tenda, kwichi kwithira ikirawa ichia youths na ingi ichia ekuru, but at the same time, funding ikethira i thina. Is there a way out? Kana ni atia bungwa muyuthi kana inya mwekuru atina mbecha, lakini naichumitie aka register company? Ni atia umbika kwithira aki benefit from ngui, kana ira ithirite akia iku subcontract muntu ungi, kana ni atia bungwa ontu kwina the fear of borrowing a loan? Yes. Ontu antu babaingi actually, inya ndene ya Meru, ibarombere loan kenda babwithie ngui bariwa, na ibabuthirie ngui, lakini batariwa. Na kwende kwina ukwaya, ukera mu youth kwi ngui iria ita banki ni urombe milioni 10 wawe ngui, akethira ina ukwi inya itere the mpata itwe munda ndombe loan, aina ukwa batawa. Is there any other way out that a youth, mu youth tu kainda umbika kwithira aki benefit kumania ngui? Ii, kiri ona youth, wa mbere ma registration ye companies cia is very important. Ukethira wina registered company, kana ukethira wina registered youth groups. Nontu local tenders, government yaugire iewe locals. Chiewe locals. Local tenders. Ja cia ukarabati njira, kwinja mbi, kuhanda miti, mantu jajariku. Ikaewa locals. Ana youths betu batetikiria kuregister kana bagwatanira bethirwa be gikundi. Nontu ikundi ja biria ibithirwa biina miuthi botha. Ii, tuge for example ja 500 mweri. Mbecha iria ciomba ubatethia be gikundi kiriki, bomba inya bakaewa tenda jeria bomba kumitira ngugi batina loan. If they are already united, they can do that. Na baria ja baria bati united ja baria, they can also access the youth fund. Irio. Na youth fund chi access our youths, na chi access our, ni youths baria be registered. Na youth fund chiejawa kwina murandi, wina LPO, wina contract, na wina agreement. Biu bionthe wa present nari ukomba kwewa mbecha, ukathithia murandi. But now the problem is, ni anene. Politicians, still I come back to politicians. Ukwona baitire antu ba kuraja, kuraja. Kwija kurita ngugi. Kwija kurita ngugi to the locals. Ikio ukwona ja ma silent. Bateta. Nontu bareterwe antu batona metho. Aibo. Beja gwita ngugi kwao. Which is wrong. Antu baina antu bo actually. Yes, exactly. So, I'll also go back to devolution. Let everything devolve to the ward. To the ward. Nontu everything that happens, every development project that happens, happens to a ward. To the ward. That way, no tumbe gutethia wana youth betu. Bakomba gwa access mbecha, ibande irio, muntu aka vetted well, aka vetted, company ika vetted, ina register mbi, mbi, mbi. Kila kitu gika vetted, akewa ngugi, akamenyekana bwega, bwega, i muntu roko kuthithia atia? Na akomba na ngugi. Na akomba na ngugi. Na ikwithirite gukioneka mantu yegie, kinya ukethira gukioneka tu inflation. Kana rimwe inya thirikari ni thaira ni ndikirita mendekithia amwe ya kukara ka kunyiria Mukenya. For example, ikwerikanite nindi ukamati bwa mirio from Mombasa tuwe wita Nairobi, ti lori ringi, SGR ikethira ikibuthaikira untu buu. Maana ya antu ibari kana bari at the risk ya wachia ngugi cio, kwina driver, kwina co-driver, tu inya kwina tanboy, kwina antu bakubukira into lori-ini iu. Do you think mawatho jamwe thirikari ibuthakia itithaira ikigike about mubiachara uria kana mwananchi uria wa kawaida, nukona akethera ikibuthakia mantu ku benefit yo yongo ntu, i lazima barie loan ya SGR. Kuu nukona ka bethaira bakibuthakia mendekithia amwe ya yau ku benefit bai bongwa ya thirikari. Let them look for funds from other places, from other sources. Si lazima SGR ijilipe. This is a government. And then they should also look for other business opportunities to the people of Mombasa. Niki? Nontu nandi antu baria ibatunyire rori ciao mbuga iciagire ngugi tiu. containers ciao ciambiririe gwikwa na SGR. What do you expect that person, una expect afanye nini? Akaiya tu. Akaiya. No chetha, mantu jatibua. Imbugire kairi ndakwira atiri, Bwana Phineas. We have industrial delocalization. Okay, let me call it devolved delocalization. Delocalize, devolve, development. Development. In such a way, Mombasa, it's a big producer of cashew nuts na coconut na fish. Let's call them the three, the big three. Why don't they empower the people of Mombasa to produce more cashew nuts, more coconuts, and more fish? More fish. Hata watasahau kama kulikuwa na SGR. Si ni ukweli? Nema. Maburu ta atwira nema. Sure. Yeah. They'll forget. Nontu coconut iu icio igakamatwa na SGR o iu. Iretwe up country. Twendie tu process. They can even, kana nontu bwa i producers, ikamatwe i SGR, cikirwe manufacturers, Garissa. Tena ma industry jari. Manufacturers ba barekia ku process. Barekia ku process, ichokwe port, ciumarwe ome. Have you empowered the people of Mombasa or not? You have. You have empowered them. No, actually, ku empower inya ba Narok. Exactly. Oh, ba North Eastern, that is. Yes. And that is what we are talking about, devolved government. I'll come back there. Nontu, gutiumba kwithirwa ukiuraga aja, ugikuragia aja, and the same people. Wite mukojo, wikire uju. Uju bati kuma mukojo, igeta mukojo. Turi amwe? So our government is just playing cards. Iko play cards na wananchi wa kawaida. Nontu, how do you expect the Mombasa people to live? How do you expect the people along that way to live? And that place is so, so, so rich in cashew nut, in coconut. Wigitwe farm ing'ana cia cashew nut producers, cashew nut producers in Kenya? How many? I don't even think it exists. And we have them. Wigitwe coconut producers bang'ana? No Mombasa tu. No Mombasa. So, government yetu should go back to the drawing board. Edevolve inya development project, edevolve development, edevelop people with what they produced to where they are. Bawe empowered. Then tutasonga mbele. Na ndona twina ndaika 8. Yes. Tukielekea politics kidogo. Yes. Ukwithirwa ukiinsist sana, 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 developments ciithire ikitaara ndene ya ward. Yes. Na kinya ithire imbia ciithire ikina mara ki ward. Yes. Tukwithira twina new system kana devolution, yes, for a couple of years, o miaka 7 indi. Ndio. Do you think MCAs bara, they can be held accountable kiri obora thiringi ithire itumira igakenda tuba trust na ingi? Nukwona aka bethirite baitumaira mbecha iu perfectly in such a way that no tuwe mbecha cionthe ciita ki MCA ara? Kwina government auditors. They should be transparent and very much accountable. Going back to the MCAs, MCAs betu bamwe batarirwe inya antu batiji kuthoma. They don't even know how to read. They don't even know how to account for what they have. They only know to use and to misuse. Kenda qualify kwa MCA, because to me, MCA should be the highest personality. Nontu no wina mwananchi directly. Directly, yeah. Na no akumenya what is happening on the ground. So he should be held accountable. Na most of the MCAs baria twinabo, they don't even understand their people. Inya mbecha iria bakwewa, batigwitumira inya bwega. And then, MCA atitherwe na account. Actually, he's like a puppet. He's like a government, he's like a county puppet. Nontu all the funds are controlled by the what? County. County. Si ndio? Ward development funds. Ward development funds is not doesn't even have an account in the ward. It has an account in the county. In the county. Sasa huyu mtu umemweka pale afanye kazi gani? Kitu ya kwanza, hana pesa. Kitu ya pili, hata hiyo pesa unampea kidogo, ana account kwako. O winacio. O winacio. And you should give him enough cash and you come and monitor the projects zile zimehappen wapi? Kwa ward. And that is what we are asking for. Let them be empowered to have enough funds. Let the county be a monitor, to monitor the progress of the project that are taking place in the ward. As simple as that. Na if at all kethira county ni ibatire kwithira ikimonitor buria mbeca ikwithira ciitumairwa, then kwina kana i purpose iriku irio twithire indi tukinenkanaira mbia kiri MCA? And in the first place, MCAs baria bethirite baichalawa bonthe in the whole twi inya county ya Meru aki. Ndio. Nukwona aka bai qualified kwithira bakimenyaira mbeca iu banenkerwa cio? They are not. Do you think the county government ai iukire kuuga, "Ai, Nimrod Mari, nti umwitikia mbe." Do you think they are qualified kwa entrusted na mbeca iu? Kwina gintu gitawa sensitization kana kumenyanithia. Ukanenkera 10,000 thaa iji, Bwana Phineas, and I don't know how to use. First, before you give me the money, you should call me in a meeting. Know your work. Jua kazi yako. Then, ukijua kazi yako, hata ukipewa pesa, utaweza kutumia. Kutumia. Who is i murio yao? Jua county. Actually, national government. Yes. Because they should be called for seminars, they should be taught, they should know. But sasa utakuta hata kwa ile meetings, wengi, they are just making noise. You see? Some are not even concerned about the project on the ground. That's why you'll see most of the project stalled. Ciakuire tene. Mbeca iciarire or something like that. Yes. Na BBI, kana rura rwa BBI rwa rwithirite ukiara kwa bunene nthiguru ya Kenya. Yes. Akenya babaingi bethirite bakiuga batitikaniria aruo, bangi bakwithira actually bakiuga bakwata BBI mbaru. But I take you back a little, kana ngucokia nyuma nini, kwari na rwaria rwetwa Punguza Mzigo, yureti ni Thandu Alliance. Yes. Yendekithagia kuniia iti, yendekithagia kinya mantu yegie iyo ethaira rukiarira kia buria Mukenya akethira akitungethagua directly. Na actually, ki report ya rwaria ruu, nethirite ikionania mbeca iria ikethira ikiaya saved, kana iria ciatethuka. Twani antu ba mbeca ikethira igikara, o twani antu ba ikethira igikara. Nukwona aka rwaria ruria rwethaira rwari kuguna Mukenya directly, rutikuanga Nimrod akethira akitethuka, riu Phineas nawe watethuka. Nukwona aka rwari utethia Kenyans directly. Iri kandi. Punguza Mzigo is a card. Nontu, before the referendum, what we had is a Punguza Mizigo. Before referendum, before devolution, what we had ni punguza nini? Mzigo. Si tulikuwa tuna ma MP na ma councillors. Si ni ukweli? Tutari na ma women rep, tutari na bao bangi. Na senators, na senators. Governors, nandi, na women rep. Iji ikandi, utiumba kuncokia aria ndirari, and already inya aria ndirari no gwe uratumite mbithirwa ndio. So, ikitumi Punguza Mizigo ni kandi. Kama hawana kitu ingine ya kufanya, wafikirie kitu ingine ya kufanya. Tontu itaumire aria. Punguza Mizigo yari before the devolved government, devolution. Nandi barenda tucokie aria twa. Na itaumire o. Turi amwe, Bwana Phineas. And they are still the ones who brought whatever we had before the devolution. Ikitumi ngukwira ikandi. Umbithire kandi, ntumatumire iji, Ngucokerie wega. Uncokerie, nkunenkere ingi. Punguza Mizigo is a scam. Yeah, to me. BBI, kana Building Bridges Initiative, nikwoneka kwithira ikiendekithagia kubwithia iti bingi aria iguru. Iti bia Prime Minister, Deputy Prime Minister, na ni untu babaingi kana kwi antu bakwithira bakiuga Akenya bakainyilika, onto they'll need to give me more money ku run those offices, including salaries. But at the same time, kwi antu nabo bakwithira bakiuga, butikarika, ontu still mbeca no ikwithira ikiritawa na ni iti bikai, bikethira bikela kwi in such a way that ikainto kanini. Do you think BBI ni ya kuguna Mukenya kana ni ya a few people? Ontu actually, Mandago, governor wa Uasin Gishu, nethirite akiuga BBI ni atongeria muno muno governors bara baiku their second terms, na it's very hard governor, muntu auma governor endete kuria iti kia senator. No gukuma ki politics, utura, it's not easy. Do you think BBI na kwendekeria inya three tier government, regional governments, is it going to benefit the mwananchi wa kawaida? It is not. Actually, it is going to even burden the common mwananchi even more. Then ni abo kwata mbaru, kana uti care about mwananchi wa kawaida o? Twigwata BBI mbaru partially, not fully. And I said again, we support devolution on the ground. On the ground. And that is what BBI partially is doing. And hii ingine ya 14 seats na regional, ni kadi. Ni kadi. What we should do, we should not be talking about BBI. We should be talking of amending the constitution. Let's amend the constitution to fit devolved government. And once we amend the constitution, we empower the devolved government, it will work. Na kiuria kimwe nchuge ya ndaika imwe, then I ask the last one mbere twithira tukirikakia. Do you think, at the end of the day, onto constitution itathiri actually, itathiri inya miaka, actually, nindi yethirite ikuruka kwa 2010. Yes. Miaka 10 nindi ikuthira. But still, ende, atongeria na siasa bakwenda kwithira nindi bakichenjakia mantu. Don't you think BBI yaukuma after miaka 10, bangi nabo bakethira bakiumaira na kuuga tuchenji ki na ki? Don't you think Without Raila, Kenya itasonga mbele. Niseme hivi, Bwana Phineas. Simchukii na nampenda pia, sababu analetanga referendum kila wakati. Mbere tuthithia mbio, turinga kura. Indi atugatura au nawe baba. We cannot live there to every time wakati before elections kuna referendum. Every time before election kuna referendum. President wetu narungame na musimamo jumwe. Mbere 2017 elections, kinya clip bwoga clips iria bwinacio. Augire before elections, that time bechwaga giti kia president na deputy president William Samoei Ruto. Augire Raila, riria any time akeja kiri economy ya Kenya kaita down. Iri zero point something. Iri almost 5%. Bagutonya yaitirie to almost 15%. Niki? Nontu ikwari na coordination of the government. Na thaa iji, kiria Raila akwenda ni economy ita nthi kairi. Turi amwe? Na that is what we are fighting. We don't want our economy to go down. We want to have harmony in the government. Titwithira, hii BBI, there is no way you can be building bridges while breaking others. Sure. It is not possible. Utigu ukarungama kienini aria undume, Bwana Phineas, kana warie buthuku, na ndi munini oku, then uge wi bridge tuku Tuku build. Uti bridge, uti bridges tuku build. Na tukirikia na miambo mikai ngakwa seconds that at most. Yes. Mutongeria kana minority leader ki Senate, uria nowe senator wa county ya Siaya, James Orengo, yes, a very renowned lawyer, yes, nethirite akiuga in 2 weeks time, aketha ikwambiria rwaria rwa kuimpeach the deputy president. Yes. And for that to go, narua ina enough supporting facts cia ku lead to the impeachment. Yes. The little I know, kana yarumaga nkumea, no mwanka ethira akiona two thirds support from the parliament. Yes. Impeachment ya deputy president ikaumbika? Itiumbika nontu in simple terms, Orengo, Bwana Orengo gaguchetha na ri, i muchetho karata, i karata. Orengo is a cartel, it's a government cartel. Na no ODM bena Raila i cartels cia Kenya. They are the biggest cartels that we have in Kenya. Niki, if you go to the Senate, Jubilee carries the day. If you go to the parliament, Jubilee carries the day. Ina bagaita two thirds. But remember, Jubilee ni mwana yathukene at the moment. Inya ikethirwa yathukene parliament, nuje kwathukana, ikwathukana kimiario. But bweta parliament, Jubilee will still remain the Jubilee. The Jubilee. Ti ma munene. Menya, kethira uni ndakurukire na iti kia Jubilee. And we know Uhuru nwe party leader. Ti ma, bwana Honorable President. Na Daktari William Samoei Ruto nwe deputy party leader. Ugwe wi MP na utari na giti kia Jubilee, ugasupport ODM ata ni wi parliament? We support Unless you revoke first. Thank you. We impeach you first as the MP, so that now when we impeach you, uruke nderea we mutongeria wa ODM, kenda nandi tugita ki voting, uvoti wi wa ODM. Thank you. Well said. Ni bwega sana, Nimrod. Yes. Nontu bwa kwithirwa ukiona kanya kaku, na mutegeri tukwithira tukiaragia mantu mwanya mwanya yegie buria thirikari yumba kwithira ikiaffect biashara. And actually, I think kintu kiria kiea ni utira nindi wona kanya ka kwaria ringi na yara ukithira ukiaragia ni actually itareka ria kuringa kura, yes, Mukenya ona sauti yake. Ithirwa ukiringana mutongeria ukona economy ya Kenya ikethira ikibuya, ti withirwa ukinyira kwa na taxation na mantu yangi yara yatiira no kwithirwa ukinyireka. Ano tukwithira tugikera gatanta, nkatho na nchino nontu bwa kwithirwa ukionora na kwaria bati. Yes, bwana Phineas. Tukibanga yangi na yangi, tunane. Na ano tukwithira tugikera gatanta, wona cia kinya thaa 7, tukethira tukiotanaira kindeto cia Weru thaa 7. Mwankira kaita kau ngikunda kaita keao, mweni wetu etwa Nimrod Bundi Stanley, na ningetwa Phineas Imana. Iji ni Weru TV. Aja kwa Weru TV, turingenda mono gukuthikira. Ni tugukugwata ugeni utwe maoni jaku kana kinya mateta jaria womba kwithirwa uri nayo. No waranie na bau twigukurukira complaints@werutv.co.ke. Tukagucokeria biuria na mateta jaku jaria jonthe ukethirwa uri nayo. Ni bwega niuntu bwa gutugwata mbaru. Nandi no ukenere mwago jwa ibindi bietu gukurukira Viusasa. Uu ndi mwekuru o kio namba 17. Nitukaranagia bwega na bangi. Download app ya Viusasa ukenere kwona ibindi biria wendete ta Gikaro na County. Orie Kenyatta kethira wenda twanda i. Miraa. Indi mbere twanda, itwambirie biashara nawe ya miraa. Twambirie mika siku malizo. Kuna mwanamke ananiandikia, "I love you, mbae." Ni ndina tu experience. Juju ambira, "Kithuiri ti ucuru ugo ugakara kworia." No ririkana begwatanira na Kauro Bechau, no uri chief advisor. Koome no ari kiroria. Turumanga o mono. Ii, muntu ogita tu akuruma. Na challenges nontu ikari mono ya antu ja batwi, lakini after au ndakurukire magere na ndaandikwa, ndaa mwarimu. Viusasa, Kenya's finest in the palm of your hand. Ni 10 bob tu. Soweto Farm Igoji ni kambuni ya kuthondeka yogurt inthongi na ina murio kiri nthuki yonthe. Soweto Dairy Farm Yogurt ijega na mucamo jwa vanilla kana strawberry.